Televidente, felis anochi i bon biní den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser inmenso pa nos ta ei huntu ku bosan atrobe. Danki pa risibí nos den boso kas pa kompartí atrobe un programa interesante. Nos komo pais Kòrsou a forma parti di e proseso di desintegrashon di pais Antia Hulandes. Es desir, no komo pais Kòrsou, mi ke men nos ku awendia ta pais Kòrsou a forma parti di e proseso di desintegrashon di pais Antia Hulandes ku a duna komo resultado ku awendia nos ta pais Kòrsou. Nos tin San Martin, nos tin Boneiru, Saba, Eustatius, e islanan bes, etc. Pero nos no por kita si ku tanto Aruba komo Bonaire, independientemente ku nos ta awendia mas den un kontakto serkano ku San Martin, pa motibu ku ta e dos islanan aki a skohe pa un estruktura similar, Tòg e serkania di Aruba ku Boneiru a pone ku e denominashon abc ku nos tantu a a a biba kuné durante tantísimo tempu, ta pone ku nos a keda manera den un hermandat, manera ora ku ta un grupo di ruman, kada un dje rumannan ta kasa i ta bai for di kas, kada un pa hiba su propio bida ku su famia nobo, pero nan ta keda ruman sí. Awo. E problema ta ku hopi biaha echo ku Boneiru a bai forma parti di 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 un status of di un di un komunidat kompletamente otro politikamente papiando a pone ku e kontakto obviamente politiko i sosial no ta e mesun di antes. Sin embargo e kontakto deportivo, e kontakto kultural, sosial, familiar, pasobra tin masha hopi famia ku no solamente ta famianan mixto di Boneiru i Kòrsou, pero famianan ku tin ku ta boneriano biba na Kòrsou i ku ta yu Kòrsou biba na Boneiru. Por lo tanto semper nos ta purba di duna nos kontribushon den nos programashon pa mantené e informashon i e komunikashon entre e islanan ruman pa asina nos por sigui mantené e kontakto i biba ku loke ta pasando den nos islanan ruman. Partido Union Patriótiko Boneriano na Boneiru ta un organisashon polítiko ku a kaba di hasi 55 aña. Nos a bai komo invitado pa un konsierto ku Partido UPB a organisá na Boneiru ku motibu di su 55 aña ku no tabata dia 5 di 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 òktober, pero komo kera ku pa motibunan organisatorio esei tabata e fecha disponibel, nan a nan a realisá un konsierto pa tur su afiliadonan, amigunan i un konsierto pa henter pueblo di Boneiru. No tabata un fiesta di partido, e tabata un konsierto pa pueblo. Nos a probechá estando na Boneiru di hiba un kombersashon ku e ta definí su mes komo e bosero di Union Patriótiko Boneriano, di UPB, e partido bèrdè di Boneiru, despues ku señor Ramoncito Booi a retirá for di polítika, kende a heredá for di señor Rudy Ellis, Ruman Ellis, e liderato di partido pa basta tempu. Señor Ramoncito Booi a guia e partido pa hopi tempu i a guia e proseso di kambio di status pa drenta den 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 e status ku Boneiru tin awe komo un munisipio di Hulanda, kon ta bisa un munisipio ultramar. Pero despues señor James Kroon a keda komo lider politiko di partido, a kondusí un elekshon i a hiba e partido na gobièrnu, pero pa e manera di gobernashon ku nos tur konosé den nos islanan, gobièrnu a kai i awendia nan ta den oposishon. E partido komo tal, segun loke nos por a identifiká, loke e persepshon ku nos tin, tin un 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 tiki problema di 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 liderato na e momentonan aki, na e momentonan aki. Paso señor James Kroon no tabata lider di partido mas, lider polítiko. De hecho, señor Kroon a a a conversa cu nos den un style manera ya e ta den su den su proceso di despedida di politica. No awor aki pero el a drenta mas percepcion di mi. Awo señora Maritza Silveri cu a ser designa como lider politico pa motibonan di trabou etcetera etcetera no por a dedica e e tempo necesario na e liderato politico y señor Kroon t'ey como un bateador designa. Conduciendo e partido n'e momentonan aki den su calidad di vocero, pero te t'e lider awor aki, paso te t'esun cu ta dunando cara pa partido. Y ta p'esey nos a probecha di conversa cune, mirando cu nos tabata na Boneiru pa analisa un tiki e e situacion politico y social di nos isla ruman. Hopi hende ta papia, no, Boneiru ta bon, Boneiru ta great, Boneiru ta. Efectivamente, Boneiru ta pasando den un proceso di desaroyo masha grandi mes, pero, pero mi ta papia como observador, nos mester analisa si realmente e boneriano ta sintiendo e beneficio di e desaroyo ey. Pasobra tin cosnan cu nos djafó nos ta mir'é como cu sí, claro, pa nos bay di Corsou, pa nos bay di Venezuela, pa nos bay di Hulanda, Bai establece un compania aya y especialmente si ta un compania caminda tin un terreno virgen, compania cu no tabata existi na Boneiru, como kiera cu nos tur sa cu na Boneiru no ta tin tur sorto di di empresa, of cu ta tin pero empresanan chikito, of cu ta tin pero cu ta empresanan deficiente, of cu ta tin empresanan masha bon mes pero cu por bin un masa seca. Anto nos por mirele como un situacion ideal pa nos bai Boneiru. Pero. Manera hopi di e yunan di Kòrsou ku a bai, i esei mi sa pasobra mi tin persona ku mi konosé ku a bai Boneiru i mester a bini bèk pasobra situashon no ta mané nos ta kere ku ta e dòlernan ta kore den garoshi den kaya grandi. Sí, bo ta gana na dòler, pero bo ta gasta na dòler tambe. Ku Boneiru ta karu, ku Boneiru ta barata, mi no ta e persona ideal pa mi bisa esei. Ya, amo a bai pa un temporada kortiku pa kubri regata i primeramente pa kumpli ku e kompromiso di presentá e konsierto di UPB. Pero ta p'esei nos a disidí di kombersá ku señor James Kroon, ku independientemente ku e ta den un fase ya na final di su karera polítiko, e ta esun ku por bisa nos e situashon aktual di partido, etsetera, etsetera. I tabata un kombersashon masha grato ku nos a hiba kuné i ku nos ke kompartí kuné. Primeramente, Nos a puntra señor Kroon ken ta James Kroon, pasobra James Kroon ta un persona konosí pa hopi boneriano di Rincon, pero kisas hopi hende na Kòrsou sa ku tin un James Kroon ku ta polítiko na Boneiru òf ten tin por ta tin asta ken no sa, pero e programa aki nos ke kompartiel pa nos tambe duna kisa un rekonosimentu na un persona ku a dediká di un forma humilde na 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 deporte, na cultura y y na politica boneriano. Pasobra tin hopi politico rond mundo y especialmente den nos reino cu ta bisa mi ta un servidor di pueblo, mi ta sirbidor, sirbidor, si, mi ta sirbi pueblo. Ma su a cuminsa tal aña den politica pa mi sirbi pueblo, pero no ta tur ta sirbidor berdad. Laga nos ta honesto y mi sa cu boso ta di acuerdo cu mi, no ta tur ta sirbidor. Ami ta sinti sin ningun animo di fanatico ni nada, simplemente ami a mira e trayectoria di señor Kroon y pa loke bosan ta bay mira den e entrevista aki, ami ta haña cu James Kroon no solamente den politica ta un sirbidor di su pueblo. Pero laga nos wak ken ta James Kroon. Bon, mi nòmber ta Pablo Joachim Kroon. Mi mama a duna mi e nòmber di James fei skol, fei eerste klas, lushi klas manera nan ta bisa. Bon, mi ta, ya, eigenlijk mi por kòrda fei fei tempu mi ta chikitu ku nos a kuminsá hunga bala pegá ku kas, despues nos a drenta padvinderij, mi a bira. Mi ta groepsleider di Sint Michael Groep, ku ta e grupo di badvinderij laga nos bisa mas bieu òf na Boneiru. Nos a bai diferente kumpulan na Kòrsou, na Aruba. Mi a kuminsá karga instrumento eigentlik pa Greg en Friends e tempu ei. Despues mi a disidí di siña toka pasobra e instrumentonan muchu pisá. Mi a toka ku mi tio Agustin Kroon den Diagonales, asina ei nos a sigui bin. Ya, despues mi a traha na diferente òf no hopi, na dos òf tres kompania, despues mi a bira aduana, despues mi a drenta for e aña 89 mi a drenta politica aktivo. Te ku awe men di ta diferente kos. Nos a bai, nos a tin un banda tambe ku yama Imas, nos a graba na San Domingo, nos a bai toka na Venezuela. Práktikamente ta hopi kos nos a pasa den ku ya asombro tambe nos tabata nos a lanta asombro. Mi ta kòrda huntu ku Bernie Elage nos a hasi tambe show di Celia Cruz huntu ku Bubuy Cecilia. Mi ta kòrda esaki tambe. Ke men ta diferente kosnan ta eigenlijk ta hopi kos nos a a organisá i pone sosodé na Boneiru. For di tempu ku mi konosé James Kroon, mi a sera konosí ku James resien ku mi a yega Boneiru i e tabata un un selador, e tabata traha den duana i e ta tin un spesialisashon ku su ku su kachó, e tabata e hòmber di e kachó di duana, masha hopi konosementu. Pero esei nos a bai papia el aki ratu, pero James semper tabata ligá ku deporte, tabata diputado di deporte i semper un sostenedó di deporte na Boneiru. Pero fi tempu ku mi konosí James Kroon, e no tabata un persona ku bo a mir'é nunka ku un unifòrm di tal disiplina. Laga nos wak, pasobra nos a puntr'el kiko realmente ta su relashon ku deporte. Sí, bon, m'a kuminsá hunga bala fei chikitu, manera m'a bisa. Despues nos a hunga beisbòl tambe na vèlt pariba. Mi ta kòrda Bano Purgey a bin ku par di bate di palu, par di wante. Anto nos a disidí di hinka nan den awa, lugá mas duru nan a bira. Pero futbòl m'a hasi un tiki mas tantu. Ya, m'a yega te ku un bia tambe nos a bai training ku Vespo, pero esei mira nada despues. I manera bo a bisa, despues nos a sigui dediká nos tempu na músika i ku esei nos a yega hopi leu. Nos a tin grupo di gaita, nos a tin un gaita ku ta yama Gaiteros Altamira. Ke men di tur kosnan, pasobra semper mi a focus riba kosnan ku mi ta mira pasa pafó, anto ku na Boneiru nos por tin sikiera un pida di nan, anto ta esei eigenlijk e konsiertonan ku mi a yega di di organisá, e grabashonnan musikal pafó di Boneiru. Ku ta duna eigenlijk un dimishon otro na kosnan, laga bisa ta kosnan komun i koriente. Awo James nos a bisa awor ei ku ku bo ta un un kon ta bisa un un duanero un selador spesialisá den e asuntu di maneho di e kachó lokual no ta solamente un trabou normal pasobra bo tin ku hasi bo trabou komo kontroladó Pero e relashon ku e kachó siña pa handle ku e kachó kon konta nos un tiki di e tempu ei. Bon, mi tin ku bisa den esei mi a logra hopi ku esei tambe pasobra mi a a traha hopi na Schiphol. Mi ta e úniko duana rekonosé ku tin un orkon di Schiphol, ke men di di Reino, pasobra e tempu ei nos no tabata parti di Hulanda pero komo un Duana di Boneiru, di Antillas e tempu ei, mas kor, masha altu mes i praktikamente tur dia nos ta tin logronan grandi. Anto dor esei mi a haña un orkonde tambe na na Schiphol pa e bon trabou ku mi a desplegá durante tres pa kuater luna einan. Anto einan tambe m'a sòru pa tur kaminda ku ta tin e oportunidat pa bo siña algu, m'a hasi e bon uso i tambe e tempu ei na Hulanda. Wel, nos por a comprende cu e trabou, e profesion di James Kroon como, como duanero tabata te ei, e amor pa deporte, e chispa pa muziek, pero tin otro un chispa cu a ascende den James Kroon y cu a trecele te n'e momentonan aki den e mundo politico na Boneiru. E, e, e asunto di e conexion cu politica. Ki, na ki momento e chispa pa politica a sende? Bon, m'a caba yega fo'i Hulanda, nos a lanta un banda y mas. Anto den mesun temporada ey, Robbie de Jong, Ramosito Boy y Remy Ellis, pasobra mi tabata besiña di Remy Ellis. Anto nos a drenta, caminda nos a sinta aki, nos a drenta den den comision di Cas Patriotico, ni den directiva ni nada esey. Anto Asina mi a bira aktivo den politik, den politika, anto na 94 mi ta kòrda tabata tin sierto problemanan ku hendenan ku lo mester bai riba lista, anto mi ta kòrda defuntu Lalan Clarenda a aserká mi den kaya, el a di ku mi, no, bo mester bai riba lista, mi di kuné si, pero mi no ta kla ainda, no, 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 el a bisa mi ku e parti aki Un te kuenta ku ta kla, bo ta haña un yamada bo mester kumpli. Anto asina mi a bira aktivo fei 94, anke ku fei 89 nos tabata den, manera bo bisa, den komishon di Kas Patriotiko. Anto esei a sigui i mi tin ku bisa tantu Rudy Ellis, pasobra nos ta dos lider ta tin promé ku mi, Rudy Ellis i Ramosito Boy, mi tin ku bisa ku nan a push mi masha hopi mes den esaki i mi tin ku gradisí tambe Bernie Relage ta un hende ku semper tabata pará pa yuda i nos a logra hopi kosnan tambe pa Boneiru den e periodonan anterior. Awor Boneiru den su historia a konosé diferente partido, pero obviamente e historia polítiko di Boneiru semper a keda protagonisá pa Partido Demokrat i Partido Union Patriótiko Boneriano. A bin despues Partido Pa Boso di Nochi Willem ku tambe a forma un époka interesante den e añanan noventanan ei i i i sinembargo awor aki a lanta diferente otro agrupashon Politico. Awo nos a puntra James Kroon dikon UPB, siendo ku ta tin partidonan di otro di otro tendensia, kisas partido UPB ta un partido democrata cristian, e por a for ya esei por a forma un motivashon, un motibo, un impulso pa drenta UPB? No, dor di mi mama tambe, pasobra mi mama tabata, mi mama tabata traha na Lydia Store na Rincon, anto mi mama bai biba un otro un caminda den bario na Rincon, anto e besiñanan di dje nan tabata, laga bisa, fanatico di Rudy Ellis, UPB, Union Patriotico e tempo ei, anto asina ei foi chikito nos tabata tin e sentimiento ta Ku nan a bisa patriótiko. Ke men di, Mi tin ku bisa mi welanan, mi welonan, mi sa e tempunan ei ta demokrat tabata manda mundu. E antorcha, e bandera ku e antorcha mester a wòrdu wardá den un bahul, den un sak di plèstik. Pero nos si a skohe otro pasobra práktikamente e tempu ei e manera ku Rudy Ellis tabata liderá e partido i su vishon, E karisma ku Rudy Ellis tabata tin a pone ku ya el a konvensé mi mama i ya nos tambe ora ei nos a keda den filanan di Patriótiko te ku awe. Analisando e aspekto polítiko na Boneiru, ya nos a tende James Kroon bisa su e pakiko el a drenta den un partido ku ideologia demókrata kristian. Sin embargo, hopi biaha den tanto na Kòrsou, Aruba, Boneiru, tin partidonan ku tin un denominashon, ku tin un un ideologia polítiko, pero hopi biaha tambe esei no ta enmarká den e kondukta di tur miembro di e organisashon òf den e organisashon mes. Simplemente ta un un nòmber pa yena un espasio den e título di e partido. Awo. UPB a kondusí un un no solamente un un trayekto ku un ideologia demokrata kristian pero a drenta den e den e den e hanchi di promové un kambio di estruktura ku a kondusí Boneiru na loke ta aktualmente ku ta un parti di Hulanda. Nos tur ta parti di Hulanda komo Reino Hulandes pero kada un ku un afiliashon diferente. Boneiru ta parti di Hulanda. Anto esei kisas tabata e idea, e ideologia di Ramoncito Boy n'e momento ku el a e tabata lider di partido i ku a enkabesá e kambio di status. Awo awendia James Kroon ta kompartí e e ideologia di di Ramoncito Boy, James Kroon ta karga e idea di Ramoncito Boy te n'e momentonan aki kaminda tin hende inkluso ku no ta di akuerdo, manera den tur kaminda no ta tur hende por ta di akuerdo unánimemente pa den un den un pais ku ku un ku un tendensia, pero den e kaso aki James Kroon ta liderisá e partido, no tin no tin un otro un persona ku por bisa si e partido ta bai den tal direkshon. Kon kon bo ta liderisá esei? Bon, n'e momentonan aki mi ta dando bisa m'a tuma retiro eigenlijk, pero ya Maritza a tuma un par di tempu, pero Maritza no a dor di su trabou e no por a sigui mas. M'a bira eigenlijk vocero di partido, ke men di, pero ya nos n'e momentonan aki si bo bisa mir'é bon ta ami bai lidera e partido bai elekshon i mi ta kere mi ta karga e responsabilidat kompleto. Pasobra un partido ka nifiká hopi pa Boneiru i pa mi persona i laga mi bisa e forma kon Nan bisa e último añanan promé ku mi a bira lider, mi tin ku bisa mi ta sumamente gradisido na Ramosito Boy, tambe Rudy Ellis, pero Ramosito e manera di pensa i traha di Ramosito ora ku el a bira lider for 97 bin ariba, el a pone poko puntonan hopi kla i firme dilanti. Ke men di su vishon ku tin ku te awe nos ta sumamente kontentu pasobra nos a bira parti di Hulanda. Anto por ta nos mes no ta realisá kiko esei ta nifiká pa nos, pero ta algu sumamente grandi i positivo pasobra, herman, den tur kas, den tur organisashon, den tur kos tin e partinan bon, e partinan ménos bon. Pero semper, i ta p'esei nos a bai tambe ku e kampaña último ku nos ta bai elekshon, nos a bisa bo mester trese tur kos den balansa. Anto e lokual ku nos por saka for di e lokual ku Ramosito a nifiká no pa partido so pero pa Boneiru ta algo sumamente grandi y cu nos sigur ta sumamente gradicido cu nos a dal e stap ey pasobra si bo mira den temporada di covid si bo mira con cosnan ta ganando nos tin cu bisa cu apesar cu tin cosnan pa drecha ainda nos ta sumamente contento cu e stap cu nos a dal como team hunto cu Ramosito pasobra ta un team nos tabata ta ami, Bernie Elage, Yonchi Dotalina, Anthony Nicolas, anyway tur e team ey Ginia, anyway nos tur ey cu tabata hunto cu Ramosito a yuda carga e pensamento pa nos yega caminda cu nos ta. Bon, ya cu nos a drenta den e tema aki di e cambio di status y si hende ta di acuerdo of no, e ta e ta interesante y mi a keda compromete pa bolbe Boneiru pa bay haci un programa un tiki mas profundo riba e aspecto aki. Mi kier a conversa tambe cu diferente otro partidonan pa tende tambe nan opinion, pero tempo lamentablemente no a yega. Nos ta tin e compromiso di regata etcetera. Pero manera su himno ta bisa, mas cu chikito cu su defecto, nos ta stimele ariba tur cos. Pero tog, mas cu nos ta stima Boneiru, nos tin un, un, ya, un curason, un deseo cu ta bisa loke ami como miembro di un comunidad ta desea. Y den e caso aki tin boneriano cu no ta apoya e cambio y cu no ta apoya e e status cu Boneiru ta bibando aden. Tin por ehempel un señor James Finies, señor James Finies cu su cu su con ta yamele nos ke Boneiru bek ta manteniendo un campaña cu a hibele te na Nacionnan Uní tur caminda señor Finies a bay cu su propuesta cu e no ta di acuerdo cu loke cu loke ta tumando lugar na Boneiru. Anto tin hende cu kisas ta bibando cu gracia e beneficio cu Boneiru a haña riba tereno di medico, riba tereno etcetera, pero tin hende cu kisas no ta di acuerdo cu esaki. Kico ta e realidad n'e momentonan aki di e comunidad boneriano pa cu e cambio? Wak, ayera of den siman ki awe mi ta den un entrevista, anto e punto, e topico bin dilanti. Wak, ami ta respeta tur hende cu nan pensamento, pasobra esey nos ta biba den un lugar democratico. Ami locual cu mi por ta convenci di locual cu nos a scoge p'e. Anto esey nos ta keda para p'e. Si bo mira tambe Maritza Silveri tambe Gerald ta e famia ey tambe a keda carga cu partido y Maritza ta lidera lo misa e parti di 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 enseñansa di Boneiru. Ke men di si bo mira tur esakinan nos enseñansa, nos salubridad tur es partinan aki ta cosnan supermente bon ku nos isla a logra den e dianan aki, anto òf den e periodonan ku nos ta tuma parti aki. Anto si bo wak e parti di laga nos bisa ku nos ke Boneiru bèk, nos tambe bisa laga nos bisa e parti di gobernashon propio ta algu ku nos a bira bisa ku nos ta para atras di dje. Pero pa nos por logra esaki mi ta kere nos tin ku hasié huntu, pasobra lokual ku mi a ripará ku nos no ta logra kosnan ku nos kada un ke kana pa ta ser mas popular òf asina, pero esei ta pone ku bo no ta yega leu ku e partinan. Pero awor aki James Finies ta lanta su propio partido, men di esei tambe nos ta deseá tur klase éksito p'esei, anto ta keda na pueblo pa e wak. si e ta dal e stapnan, sigui dal e stapnan huntu ku nos òf nan ta skohe pa algu otro. Anto atrobe un isla ku tur su su partinan positivo, mi ta kere ku nos mester wak si ta kiko ta bon pa nos òf pa Boneiru. Anto e e tendensia ku tin e influensia hulandes, mi bisa tambe Herman, nos tin mas di kuatroshen aña ku nos ta bou òf nos ta den Reino Hulandes, ku nos ta parti di Hulanda. Anto nos mester hasi uso di e bon oportunidatnan ku ta ser brindá na nos, anto ta nos komo pueblo mes por atendé e parti. Ta mesun kos ku hopi bia tin diferente hende ta pensa ku bo ta esklavo di ken. No, ta bo mes ta hasi bo mes esklavo di otro. Ke men di si bo ta focus, keda riba e punto, kana e kaminda ku di progreso, mi ta kere ku ningun hende no ta ni mas ni no ta mas ni menos ku ningun otro. Tin diferente manera di hiba un lucha entre nan, un manera ya pasífiko, pasivo, un manera aktivo i tin mas. Pero den e kaso aki mi ta suponé ku tur boneriano, independientemente ku nan a vota pa un kambio di estatus ku a trese kambio na Boneiru i ku sigur tin algun bienestar i tin algun benefisio, pero awor aki loke mi ta mira ta ku sierto balornan ku mester keda preservá no ta hañando e atenshon nesesario. Ami ta bisa por ehèmpel, mi ta mi ta usa komo un ehèmpel regata. Regata ku tabata un evento masal, ku tabata un evento ku masha hopi kompetensia, tanto na Sorobon masha hopi windsurf ku ta e deporte estrella di Boneiru, ta tin kanti laman, e kompetensia di boti piskadó, E competencia di yatenan, di, di sunfish tabata masivo mes, pero e parti cultural di regata, sin cu nos ta yega ainda na festival di regata den Parke Wilhelmina, cu tabata un festival kisa no dje grandi ei, manera esun ultimo cu a tuma lugar, cu tabata tremendo, pero un festival un tiki mas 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 di pueblo great mi ta acorda cu a yega di bin Oscar de Leon a bin Crossfire a bin artistanan dje afo esey no ta e punto pasobra tin hende ta bisa hopi opinion ta tin cu nan a duna mas empuje na e festival cu na e regata mes awo ta ken su falta pasobra mi ta mira cu señor Miles Mercera a hasi un esfuerso grandi pa loke ta su trabou di krea un evento ku el a haña den su skochi, organisá regata pa krea un evento ku por garantisá ku su funshon komo kabes di turismo na Boneiru por atraé turismo i por proyektá e nomber di Boneiru. I esei ta e loke el a haña pa hasi ku e rekursonan ku el a haña pa hasi. Awor no ta señor Miles Mercera su falta ku no ta tin sufisiente deportista i ku kisas nos bonerianonan a perde e amor pa regata, e amor pa laman. Si mi ta bisando algo ku no ta klòp, please dispensa mi, pasobra mi no a haña sufisiente tempu pa mi hasi un investigashon profundo. Ta loke m'a mira ariba ariba. M'a kombersá ku señor Pischechi i m'a ku ku Elvis m'a keda di hasi un entrevista, despues mi no por a hañ'el, mi no ta tin su su kontakto, pero na promé lugá loke el a bisa mi, ami no tin nada mas di haber ku regata, kòrda riba esei. Mi di no, pero mi ke bo opinion pasobra bo ta tin hopi aña ku tabata kabes di regata. Awor, kon bo ta hasi un regata si no tin deportista? Kon bo ta hasi un regata si no tin hende? Pero e parti mas elokuente di tur loke mi ta, di loke mi a a bisa i di loke mi ta tende ta ku kas di regata tabata un neshi di abeha. Kaminda den e siman di regata tur hende tabata konsentrá einan. Djis pa kombersá, djis pa dal un serbes, djis pa yuda, djis pa puntra, djis pa hasi kaweta, pero tabata un kos kan kan di hende. Lamentablemente kas di regata ta tin masha tiki hende i pa kolmo ménos ainda boneriano. Mayoria di hende tabata hulandes europeo ku mi no tin nada kontra, mi no tin nada kontra aunke mi tin sierto kos di bisa ku mi no ta bai bis'é publikamente si en kuanto loke ta e trato kisas no den e festival den e fiesta ku ta tin di atrobe di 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 CTB di TCB sorry mi ta bruha ku di TCB ku tabata. Tremendamente bon organisá, e trato pa ku prensa, nos kompliment pa señor Miles Mercera i su organisashon, pero den kas di regata e hendenan ku tabata einanan no tabata na mi satisfakshon personalmente, ami durante di e kompetensianan. Despues algun dia mi ta, si tin algun hende di di organisashon interesá, kontaktá mi, mi ta bisa realmente mi sintimentu pasobra mi a pasa masha hopi aña den e kas di regata ei trahando duru i i mi sa kiko e trabou ta kome i bebe i i i mi por mira un diferensia di antes ku despues pero esei no ta e punto, e punto ta ku mi no a mira e kantidat di hende di Boneiru. Kiko James Kroon ta pensa kon nos a bai hasi pa nos reskatá e balornan kultural i deportivo pa nos por hasi kon nos por promové ku e boneriano ta keda ankrá pa estimulá e generashonnan futuro, su yunan, su ñetunan, pa tene duro nos balornan kultural, sosial, deportivo, musikal, manera ta e úniko ku ainda mi ta mira ku tin hopi hóben ku a tuma over e tarea musikal. Pero músika solamente no ta e kaso. Anto nos ta mira un Boneiru ku kisas su su balornan ta bayendo pèrdí ku tempu. Tin kosnan ku bo no por evitá, pero a lo ménos bo ta bo ta muri Ku pia riba tera si. Bo, pa, mi ta kere ku tur aktividatnan asina tin mester di un soport grandi dan di parti di gobièrnu. Pasobra ami ta keda kere Dia di Rincon, Dia di Boneiru, Karnaval i Regata ta gobièrnu mester duna su kontribushon supstansial anto Mira gruponan fei tempran ke men di manera aña pasá den periodonan aki nos tabata hopi leu pa a laga laga bisa Lisje, Zaragoza pa atendé henter e parti di laman pasobra nan tin nan tin e know how kaba pasobra nan ta ku agua speed nan tin un trayektoria hopi largo ku nan ta organisá esei anto si nan sa fei tempran anto si nan sa ta bon kantidat di aña. Ku ta nan ta bai hasié, lo ta bon pa bo por determiná for di tempran i tambe nos konosé Chiwan ku tin masha hopi kontakto ku artista i e tin tur ekiponan di sonido ku e por a hasi algu la misa grandi pa e añanan ku ta bini. Pero lamentablemente ta ku gobièrnu a kai, anto e gezaghebber di e tempu ei a nenga laga nos firma e dokumentu ei. Pero nos a mira ku Lisha no a bin bèk den e parti aki, pero bo via TCB, ku mi tin ku bisa ku e aña aki por medio di Miles a hasi un tremendo trabou i lokualnan ku nan ta tin huntu ku Chiwan, Massive nan a logra Tòg hasi e parti, el a bisa, di e parti. Pero manera Germán a bisa, ta nos mes tin ku envolví nos mes komo boneriano, pasobra si nos mes no disidí di envolví nos mes den e kos, ke men di orita nos mes ta duna espasio pa otro hendenan, el a bisa, tuma over. Bon, awor Emma usa regata komo komo un ehèmpel. Pero loke sí mi ke pa e ta manera un wake up, loke mi a bisa ku regata. Paso si nos ta tuma ehèmpel di regata, nos ta traslad'é pa polítika, ki ta pasa? Aunke tin partidonan hóben, pero e partidonan mester di e sosten di e komunidat. E partidonan tradishonal, nos no por bisa ku nan ta birando bieu, pasobra nos tin un señor Abraham den un otro partido ku ta un persona hóben, nos tin M 21, nos tin MPB, Pero atrobe e sostenedornan di partido i e partidonan tradicional manera un UPB mester tin renovacion cu sanger hoben, sanger nobo. Pero manera mi ta mira regata cu ta un deporte pa hubentud i no ta tin un participacion masal di hende di Boneiru, si e cos aki ta pasa cu e aspecto politico entrega nos ta bay entrega. Pasobra si ta bin un partido Hulandes ku por generá un mobilisashon grandi, kiko ta bai pasa ku destino di Boneiru komo pueblo? No, mi ta kere ku den nos partido, pasobra mi por papia pa e otronan, nos partido semper, no chawó, semper nos partido a, laga nos bisa, rehovenesé e partido, nos a duna oportunidat na tur hoben, pasobra mi mes ta un hoben, mi a haña oportunidat e tempu ei. Awor aki por ta mi edad a subi pero mi a cuminsa den partido aki como un hoben. Ke menti anto mi tin cu bisa sigur señor Ramosito Boy a duna hopi hoben e oportunidat pa den posishonnan klave pa asina nos tambe haña eksperensia pa nos por a kana dilanti. Anto mi ta kere wak kada kos tin su tempu. Anto mi ta kere ku awor aki ta tempu en bèrdat pa bo hasi un kombinashon di esunnan tiki mas bisa di edat tiki mas bieu anto ku nos hobennan pa bo por hasi un kombinashon. Pasobra si bo mira futbòl, si bo mira deportenan tambe bo ta kombiná esunnan un tiki mas di edat ku esunnan mas yòn pa asina bo saka e resultado. Pasobra si bo kue tur den tempu ku bo pone hendenan di edat so bo no ta yega, si bo pone hobennan so tampoko bo no ta yega. Ke mende bo mester tin un kombinashon pa huntu bo kana yega. I di Kòrsou nan ta usa hopi bia kabuya bieu kòne pane kabuya nobo den tur fiestanan di sehu, tumba etsetera bo ta tende e dos palabranan ei ta resoná. Anto mi ta kere ta asina bo tin ku hasié. Bon señor nos ta trasiendo un programa ku nos a realisá un entrevista ku nos a realisá ku nos amigo James Kroon allá na Boneiru durante nos estadia i nos ta transmitiendo esaki pa trese un tiki di informashon di loke ta e aspekto polítiko i sosial di Boneiru. Sin embargo nos tin ku kumpli ku algun mensahe i djis nos ta bai kontinuá ku mas. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta komi tasi dja luna mi ta bai dokter. Ay, bo Squiri, no preokupá. Lap no mi a tabli djasabra tambe. Djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan to? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa un i tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Duchi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo duchi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Bon, nos a bek nan ku mas di nos programa conversando ku señor James Kroon, líder político interino, nos por bisa, mi no sa, esei ta ami a bisa, paso el a bisa mi ta vocero di partido, pero mirando ku na e momentonan aki e partido no tin un estructura ku por bisa ku tin un líder trahando activamente pa ku e partido. Nos ta kombersando ku señor Kroon. Pero nos ta sigui un bes aki. Promé ke esei nos ke bisa bo ku nos ta yega na Bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku ta garantisá su kompromiso ku e palabra konfiabilidat, resultadonan konfiabel den tempu rèkòrt, dinámiko i ku masha hopi invershon di tempu, rekurso i esfuerso pa konsientisá nos komunidat riba salú, ku ta un responsabilidat di kada un di nos tur. Lab de Med, Laboratorio de Médicos, na nòmber di Bon Biní Supermarket, e lugá ideal pa bo hasi kompras den un ambiente dushi, produktonan fresku i un variedat inmenso semper na bo disposishon. Bon Biní pasobra. Bon Biní ta bo kas. Wow! Na nòmber di Agensia Funeraria El Señorial, El Señorial tin pa bo un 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 personal ku un kapasidat úniko pa atendé bo den e momento ku kisas bo mes no tin kabes pa atendé e pérdida di un ser kerí. Ta p'esei nos ta rekomendá bo kontaktá El Señorial pa bo haña den e momento di pérdida di un ser kerí un trabou ku profeshonalismo i rèspèt. Na nòmber di Sambil, Sambil ku a drenta kaba den e temporada di Halloween ku masha hopi aktividat, masha hopi programashon. Tur nos pakusnan, tur nos restaurantnan ta den e temporada di Halloween i nos ta invitá bo pa pasa aya na Sambil i disfrutá di tur loke nos a prepará pa bo. Pa mas informashon chèk e Facebook page di Sambil kaminda tin e kalendario di tur e aktividatnan pa kada dia. Sambil, mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Curinde, ya nos ta den e rekta final pa e konferensia di ASFA, ku ta e Asosiashon di Zonas Frankas di Iberoamérika, kaminda Kòrsou lo bai bira sentro di atenshon pa loke ta trata zonas frankas durante luna di novèmber, ku un konferensia úniko i ku un konferensia ku ta hasi Kòrsou atrobe atraves di Curinde bria rònt mundu. Curinde un palanka fundamental den nos ekonomia. Nos a papia ku James Kroon tambe di su partisipashon den e aspekto kultural i musikal. Ta tin un grupo di, aunke ta bisa ku e no ta un promotor, pero nos no por kita ku loke bo ta hasi no ta nesesariamente rekerí di un título, pero ta tin un grupo ku a kontribuí inmensamente den e añanan noventa, i i kisas prome ke esei pero mi a mi ta kere ku den e den e dekada di noventa e kos aki a sosede. Kaminda un grupo di hende ku mi por inkluí James Kroon, señor Tony Lense di felis memoria, Juni Jesurun, Irvin Hali, Michael Yanga i ta tin tin mas sorry ku mi no ta kòrda turnan di kabes pero ta tin un persona ku nos no por lubidá tambe di di felis memoria ku ta nos amigo Nico de Haan. Nico tabata e persona ku inkluso ku a yega di graba ku Rolling Stones. E ta un persona, e tabata un persona ku un konosementu amplio di loke ta e aspekto tékniko i danki na e grupo di hende aki ku a pone diferente rekurso disponibel, awe tin grabashonnan pa nos kòrda pa semper e interpretashonnan musikal di un Agustin Kroon, Felipe Santiago, Ana Thodé, Anyhow, diferente, Nemencio Winklaar, danki Regulo, Nemencio Winklaar, diferente artista ku ya nan no ta ei mas i ku hustamente den e parti final di su karera, danki na es e grupo aki, a logra hasi grabashonnan, a promové e grabashonnan, a uni forsa pa logra e grabashonnan aki ku awendia tin músika profesionalmente grabá di e balornan kulturalnan di Boneiru aki. Kiko James Kroon por bisa nos di esei? Bon, manera Herman a bisa, bon, Herman tambe ta na Boneiru e temporada ei ku nos ta tin e programanan di salsa ku tur eseinan ku DJ Leon ku tur eseinan ku a pone Boneiru ègt den e mundu, nan bisa un tiki kultural pero internashonal tambe pasobra Tempo mi a cuminsa toca den Greg and Friends eigenlijk, Greg and Friends su polisa tabata ta nos tabata toca piesanan internacional so, ke men di Dimension Latina, Gran Combo, anyway tur e artista grandi na e tempo ya. Anto ora cu Nico de Haan a bini kinan cu Juni a bini e ideanan aki, e mi di misa cu Harry tambe cu tur cu a duna un man e tempo ey, anto. Nos ta mester un hende ku lo por a yuda ke dos plaka tambe. Anto Tony Leijnse en pas deskanse tambe ku a hinka su skouder no solamente e musika kultural so, pero nos a hasi tambe e parti ku di ranchera ku nos a graba ku nos a graba nan bisa na Venezuela ku tambe bira un éksito. Pero pa bai bèk na e parti kultural mi ta kere ku esei a pone den kombinashon tambe ku Dia di Rincon ku foral no na Rincon so pero rònt Boneiru hóbennan ta involukrá nan mes hopi ku e pensamentu kultural aki. Anto mi ta kere ku di parti pasobra hopi bia Ta depende kon bo gobièrnu tambe ta. Anto mi ta kere ku di parti gobièrnu mester tin mas estímulo den esaki. Mi tabata aña pasá diputado di kultura, mi tabatin hopi pensamentunan riba e tereno aki, pero ya, no ta deskonosí, nos ta den gobièrnu, nos ta den eilandsraad si awor aki, pero nos lo sigui vosiferá pasobra mi ta kere ku nos tin ku bai hasi mas pasobra kultura no ta toka hasi musik so, kultura tin hopi pero hopi kosnan ku nos por hasi pa asina e hende por sigui biba ku su kultura. Anto pa bai riba e pida di konsierto ku nos ta tene semper mi a pensa ku nos mester por hasi algu grandi pa bo komunidat pasobra Nan bisa e artistanan grandinan ei, nos ta bai bin biaha Kòrsou, bai wak, pero bo mester ku e kuenta di vuelo ku tur eseinan bo no ta logra, anto akinan bo por hasi algu, anto e ora ei m'a pensa e biaha aki, pasobra despues di e konsierto di Celia Cruz, despues nos a hasi ta tin Judy Oscar Leon, Chica del Can, i awor aki nos a hasi e parti di. Gandhi Ventura ku ta yu di un legendario ku nos bin ku Robo Shandor, Seti Isidora ku a kai den masha bon tera i tur hende ke bai ta papia awe despues un siman ku e aktividat ke tuma lugá den tur e druk di regata pero tur hende nan pensamentu ta riba e konsierto ku ta tin siman pasá. Anto mi ta kere ku e mensahe a yega ku nos por hasi kosnan grandi anto den futuro nos lo wak ta Kiko nos lo por hasi? Pero manera bo bisa, nos no ta promotor, nos ta un simpel músiko nos ta, solamente nos ke hasi kos bon pa nos dushi isla di Boneiru. Bon, esei net esei mi tabata ke men, ku ku kisas James no ta un promotor komo tal, komersialmente, pero e ta un persona ku ta ku ta promove hopi proyekto musikal. Ta p'esei mi ta bisa, kisas no den e figura komersial. Pero otro kos importante, estando den regata, mi a tende opinion ku por ehèmpel tin gruponan musikal ku ta presentá shetor i tin otro ku ta presentá djesunor òf nuebor, anto nan ta toka e mesun kantika. Kisas por ta tin falta di oumentá e repertorio musikal di Boneiru. E piesanan tradicional nan mester keda como un tributo si, nan mester keda toca, mi no tin duda di esey, pa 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 duna reconocimento na e trabou di antecesornan, por ehempel, un cantica manera esun di dianan di regata, e cos ey no por pasa pa olvido asina asina, pa mas cantica nobo cu nan por traha, esun di di Agustin Kroon, dianan di regata ta na Boneiru, bo mester ta dushi, y asina tin mas. Felipe Santiago ku su pieu di galiña, anyhow, tin masha hopi mas ku mi a lubida, ku yama nos amigo di Sopi Buladó, nos amigo Santiago, tata di Edna Santiago na Rincon, anyhow, tin masha hopi balor, baluartenan musical ku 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 a a hasi e patrimonio di musical di Boneiru riku, pero kisas nos por estimulá e generacionnan nobo pa pa aumenta pa crea canticanan nobo kisas nos tin mas variedad den e presentacionnan grandi manera regata? Bon, esey esey ta algo cu tin cu studi'e bon pasobra practicamente tur e of mayoria di e gruponan tin eseynan den nan repertorio pero si bo wak un Fuyan Boys, un GC and Friends nan tin piesanan di nan mes, Cariño tambe tin piesa di nan mes. Pero ya, ta e, kon nan bisa, e palabrashon musikal nos tin ku hasié ku nan bisa si nos dos ta toka mesun anochi riba mesun stage, ban purba na toka ménos di esunnan tradishonal, toka mas tantu esunnan nan bisa propio, pasobra Fuyan Boys, manera mi bisa, tin kantika ke por toka henter anochi sin tin mester di toka. E Madua ban kase ku SB etcetera etcetera pasobra ta nan ta bai kumpli 30 aña nan tin un repertorio di nan mes sina largo ku nan piesanan konosí. Anto si bo mir'é en bèrdat ku nos komo nan bisa riba e parti krioyo mi ta kere ku nos tin ku prepará pa kada aktividat pasobra por ehèmpel si bo mira Handy Ventura e tin nan bisa masha hopi kantika mes ku ta bon pero el a skohe sierto kantikanan pa e presentá ku nan kinan ke mende pasobra por ehèmpel e tin un kantika di kuatro ku kuatro marakas ku ta un piesa hopi bon tambe gusta pero e no a tok'é kinan pero La Inca la misa kantikanan ku Robo Shandor a kanta. Anyway, la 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 traha un show rondó di dje. Anto mi ta kere pa kada okashon mi ta kere ku nos gruponan folklor tin ku gewoon kultural prepará pa e aktividat ei. Bo ta 45 minuut bo tin prepará un un sèt di kantikanan propio anto por ta Na final un di nan anto nos ta stem af no ke men di e biaha aki ku tin algu asina ei. Herman ku su grupo ta toka Re Mailó na final òf e habri kuné anto e ora ami ta toka nan bisa un madua ban kase. Pero nos no ta bai toka mesun kantikanan mesun kos pasobra e ora ei e ta bira bèrdat un tiki nan bisa entonan ku abo ta toka mesun kantika ku mi ta toka. Anto E bandanan krioyo tin repertorio piesanan de sobra ku nan por entretené públiko ku nan kantikanan propio. Awor nos ta den un situashon kaminda e parti polítiko ku tin biaha ta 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 klòp òf mihó bisa ta match ku penshun, e parti musikal kaminda ya tin un tarea hasí, e parti deportivo, pero kiko nos por ferwagt di di James Kroon den tur e aspektonan ei pa futuro? Bon, nos ta pensando riba, nan lo bisa, cierto ideanan. Nos papia basta cu Robert Shandor, nos papia cu Handy, Henry Jimenez tambe. Nos ta focus for aki riba cierto artistanan akinan pa nos por haci atrobe un grabacion internacional. E ta na pensamento, pero mi ta kere cu nos ta bay sigui cana riba dje. Pa asina bolbe trece un un dimension nobo atrobe den pa nos artistanan local pasobra mi ta kere cu tin e posibilidad cu nos por da stapnan mas grandi manera si bo wak un Irsais cu a cuminsa na Boneiru chikito pero awe e ta un di nos topnan cu lo presenta fin di siman aki tambe. Anto mi ta kere ku tin mas artista kinan lokal ku lo por yega leu. Anto mi ta kere ami hopi bia ta focus riba e tipo di kosnan ei pa bo por trasi e diferensia, trese kosnan otro dilanti. Anto mi ta kere nos ta bai traha riba dje. Anto di mes ya pa dia di Rincon nos ta bai prepara algu grandi na Rincon ke men di keda pendiente. Obviamente pa mantene nan ta bisa ama yega di tende na spañó. Hende ta bisa cultura no bende, es decir, cultura no ta haña e atencion necesario ora cu bo mester di inversion. Obviamente esey ta keda limita na gobiernonan pa nan inverti den cultura pasobra e mercado priva dificilmente ta interveni den cultura si e no ta nifica un return di su inversion. Anto ta keda na gobierno pa inverti den cultura. Mirando e kisas e e echo ku Boneiru su su invershonnan di mas grandi ta bini for di gobièrnu i i kultura e gobièrnu aktual laga nos bisa e e e e e e gobièrnu kis di Boneiru si si pero e e invershonnan di Hulanda komo komo pais ku ta maneha Boneiru ta karga e elementonan kultural di Boneiru? No. Pasobra di parti gobièrnu mes lokal no ta hasi e sufisiente esfuerso pa pa hasi e. Por ehèmpel, nos a keda awor aki, nos a tene un Bonaire Arts Festival ku nos a bin ku gruponan di afó, pero nos bai purba awor aki, anto ku nan nan a bisa mi ku nan ta abri p'e, ku nos ke bai tene un anochi oranje, nan yama asina, ku en konekshon ku hasimentu di aña di nos nos rei. Anto. Nan ta para p'e pasobra kon ku bai bin na Hulanda e ta un fiesta grandi, anto mi ta kere ki nan ku nos ta parti di Hulanda. Nos tambe mester por hasi algo asina i akinan, no? Ke men di, e no ta kita nada di nos, pasobra nos no por kambia historia. Nos historia ta ku nos ta hulandes, nos ta hulandes europeo, pero nos ta hulandes. Ke men di, e kos ei tin bia hendenan ta bruha den dje. Bon James Kroon, masha masha danki pa a risibi nos na Boneiru, na kas di partido UPB, kaminda nos a bai realisa un entrevista i kaminda nos a kompartí henter e dianan hunto ku e agrupashon di Handy Ventura i su banda den e konsierto. Danki pa ta un tremendo anfitrion i ku nos a pasa dianan masha dushi mes promé ku regata i despues nos a kompartí e loke bosan a mira hunto ku Robert Jandor, Handy i tambe Mister Sap ku tabata tei i nos a trese algun programa pa bosan. Un danki spesial, danki pa e reseptividat na James Kroon i su tim i danki na bosnan pa e sintonia. Semper na òrdu i nos ta spera ku Herman pronto lo ta kinan bèk pa asina nos sigui hasi kosnan positivo ku semper Herman a hasi tempu ku Herman ta biba kinan i awor aki tampoko Herman no ta biba na Boneiru pero semper tur aña di nobo Herman ta ei pa asina hasi e lokualnan ku semper Herman a hasi i trese esakinan na konosimentu di tur siudadano boneriano den Antillas na mi a mensina tòg. Andy ta ei ku tur su banda, e banda kompleto ta ei, tur e kos ta ok. Tur hende a yega i sumamente kontento pa e aktividat maña anochi. Pa bo bini ku un artista di afó, e gastunan den tempu di awor aki ta demasiado altu, ta p'esei nos a pone tambe un manera ku nos ta bin ku e artista, pero bendiendo karchi, koperashonnan ku nos a haña ku nos ta sumamente gradisido ku asina nos por a realisá esaki pa tin algu tambe otro pa nos komunidat. Anto durante 55 aña nos kier a gradisí tur hendenan ku 55 aña sostené nos partido, famianan, tur hendenan, hendenan ku ta diputado, minister, miembronan di raad, directivonan, ke men di di un forma festivo pa nos selebrá e 55 aña.